Дєцо, драги українски приятелї, поштована ґоспођо Чалова, добродошли у Хрватску. Дорогі діти, дорогі друзі, дорога пані Чалова, ласкаво просимо вас в Хорватію. Поштована ґоспођо Адлешич, поштовани велепосланиче Кирилич, потпредседниче Божинович, драге колегице и колеґе, представници медия, данас је заиста велики дан за Украјину. Ријеч је о трећој облєтници руске инвазије и агресије на вашу земљу. Шановна пані Адлешич, шановний пане посол, шановний віце-прем'єро, представники засобів масової інформації, шановні колеги, сьогодні для українців великий день. Українці сьогодні відмічають третю річницю великої агресії проти їхньої країни. Украјински народ је итекако пуно патио у протекле три године за вријеме овога рата који је вама наметнут, који није оно што су украјински народ, украјинска власт желєле. Український народ за цей трирічний період дуже багато страждав впродовж цієї війни, яка фактично була нав'язана українцям. Многи у вашим обитељима или су ангажирани у обрани земље, или их можда више, нажалост, нема. Багато хто з ваших сімей бере безпосередню участь у війні, а дехто, можливо, і загинув. Међутим, снага и херойство украјинскога народа које сте показали у ове три године у борби за своју слободу, за своју домовину, се цијени и памти дилјем свијета. Проте сила і героїзм, які показали українці у боротьбі проти агресора, вони помічені і їх бачить увесь світ. Дио тог свијета је и Хрватска, земља пуно мања од Украјине, али народ који је итекако пријатељски са украјинским народом. Частина цього світу є і Хорватія. Вона є менша за Україну, але так само страждала від війни, як і Україна. Солидарност и подршку коју смо показали, а о којој више говорио велепосланик Кирилич, Солідарність і підтримка, яку ми виказали, показали, а про яку говорив сьогодні пан посол Кирилич, дошла је из срца, дошла је из повијесног пријатељства двају народа, пружена је земљи која је била међу првима која је Хрватску међународно признала 1991. године. Ця допомога йде від серця і щиро країні, яка 1991 року була серед перших, хто визнав незалежність Хорватії. И оно што је посебно важно за вас као младе људе да знате, та подршка је раширена у хрватском народу, учинили смо оно што ми можемо да кроз овај тежак период за вашу земљу прођете знајући да су Хрвати уз вас. Особливо важливо, щоб ви, як молоді люди, знали, що підтримка українцям розповсюджена серед хорватського населення, людей. Підтримка тому, що ви проходите важкий період виживання і боротьби за свою свободу. Evo, nakon našeg druženja ja ću se priključiti video vezom na samit posvećen trećoj godišnjici agresije na Ukrajinu, kojim predsjedava predsjednik Zelenski, i bit će to prigoda da brojni svjetski lideri još jednom iskažu poštovanje i podršku Ukrajini danas kada se razgovara o miru i kada je Ukrajina tema baš danas i na ministarskom sastanku Europske unije u Briselu i Općoj skupštini Ujedinjenih naroda u Njujorku kasnije i na Vijeću sigurnosti. Після спілкування з вами я доєднаюся до саміту, присвяченому третій річниці від початку війни в Україні, на якому буде головувати президент Зеленський. Пізніше на цьому саміті будуть присутні світові лідери, які викажуть підтримку Україні. Пізніше буде зустріч з міністрами Європейського Союзу, а також зустрічі у рамках Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй і інших важливих органів. Ja vam u ime hrvatske vlade želim da, evo, u organizaciji naše gospođe Adlešić i uz podršku ministarstva lijepo provedete ovih tjedan dana u Hrvatskoj, da upoznate zemlju u kojoj Ukrajince poštujemo i volimo i da ovo bude odmor od zahtjevnih dana koje ste proveli u protekle 3 godine u vašoj domovini, a mi ćemo se truditi da Ukrajina živi u miru, da bude slobodna i cjelovita zajedno sa našim partnerima i saveznicima, ali prije svega sa vašom vladom i predsjednikom i ukrajinskim braniteljima.